Hartlich willkamen hier bi Eat Platt Love. Ik bün de Lisa un tohopen lehrt wi Plattdüütsch. Hüüt geiht dat, wat ji ja all sehn hebbt, üm de Postkoort, also Platt för den Urlaub oder för Urlauber. Nu is dat ja al Sommer un de Sommerferien steiht vör de Döör. De Sünn kiekt rut un man hett so düsset Fernweh, mal wedder woanners hen to föhren, of dat an't Meer is oder in de Barge oder mal in ene ganz annere Stadt. Na ja, un so langsam sünd wi alle impft, deswegen kann dat ja ok wedder losgahn. Un dor heff ik mi dacht, passend to den Thema maak ik jo mal fit, ene plattdüütsche Postkoort to schrieven. Un dor geiht dat ok, wie ji dat all von mi kennt, na dem Baukastenprinzip. Also, toallereerst, wie begrööt wi denn een op Platt mit de Postkoort? Denn, wo sünd wi överhaupt? Wo geiht us dat? Wo is dat Weer? Also dat, wat egentlich jümmers op ene Postkoort schreven stahn deit. Wat maakt wi so? Denn sünst noch wat Wichtiget? Un to'n Sluss de Afscheed. Fangt wi glieks an, denn ok ene Postkoort is kort un knackig. Un wenn man besünners groot schrieven deit, passt ja ok gor nich so veel drup. Deswegen maakt wi dat hier ganz norddüütsch, ganz kort. Also: Moin, mien Leev. Anna, mien Leev. Katharina. Moin, mien Leevste oder mien Leevster. Grööt di. Grööt di, mien Leev. Anna. Mien Söten. Moin, mien Deerns. Oder Moin, mien Jungs. So, dormit hebbt wi schon mal all begrööt. Denn geiht dat wieder: Wo sünd wi denn överhaupt? Leve Grööt ut. Leevste Grööt ut. Sünnige Grööt ut. Hartliche oder von Harten Grööt ut. En bannig fastet Umarmen ut. Föhl di drückt ut. Ik send di en Söten ut. Ik driev mi graad in Akureyri rüm. So, jetzt weet wi schon mal, wo wi sünd. Wo geiht us dat denn nu? Us geiht dat bannig gaut. Wi föhlt us nipp un nau wohl hier. Wi hollt us fuchtig. Wi sünd wohlop un munter. Wi geneet de Tiet hier in vullen Tögen. Okay, wo is dat Weer? De Sünn lacht hier. De Regen maakt us nix ut. Dat is en bannig Schietweer hier, aver dat maakt us nix ut. De Snee laat noch op sik töven. Weer bannig veel Snee. Gaut, dat wi en Regenschirm dorbi hebbt. Also ganz nordischet Weer. Wat maakt wi? Wenn wi nu to'n Bispeel an'n Strand föhrt sünd: Nu sitt wi hier un kiekt de Sünn bi'n Ünnergahn to un mööt an di oder jo denken. Wi liggt den helen Dag an'n Strand in de Sünn un geneet dat Leven. Twischendör schriev ik dien Koorten. Wi stillt us Meerweh jedeen Dag an'n Strand. Leven is goot an'n Strand. Föhrt wi ehr in de Barge? Wi wannert jedeen Dag dör de wunnervulle Landschop hier. Wi geneet de Barg, dat gaude Eten un de Tiet ohne Stress. In de Barg to'n Wannern is Schokolaad för de Seel. Endlich wedder op de Breed to stahn is eenfach en wunnervollet Geföhl. Also för de, de irgendwie irgendwo Ski föhrt. So, denn köönt wi noch en Städtetrip maken. De Stadt is eenfach wunnervull. Hinner jedeen Eck is wat Nee'et to sehn. Dat gifft hier bannig veel to sehn un to verleven. De Stadt is vuller Leven un bannig schöön, vör allen bi Nacht. So, un wat maakt wi mit us Ünnerkunft? Us Ferienhuus is so kommodig. Us Ünnerkunft is en Droom. Wi föhlt us bannig wohl in us kommodig Ünnerkunft. Us Wahnung is fast so kommodig as us Tohuus. So, sünst noch wat, wat man egentlich nich vergeten dröff op ene Koorten? Von Harten danke, dat du us Blaumen geten hest, us Katt fudderst, de Post rinhalen deist, na us Huus kieken deist. Also allens, wat meist de Nachbar so maken deit. Oder danke för dat Taschengeld to'n Reisen. Meist von Oma un Opa. Un to'n Sluss: Ik frei mi, jo allens to vertellen, asbald ik trüch bün. Ik frei mi al, asbald wi us wedder seht. Allens Leve, Joan. Föhl jo drückt. Gröten von Harten. Ik heff jo leev. Ik denk an di. Ik bün denn mal baden. Maak dat goot. So, un mit düsse korten Postkoortenbaukasten entlaat ik jo nu to'n Utspannen in en ganz wunnervullen Urlaub. Schrievt mi geern mal in de Kommentar, wo ji den Urlaub maakt. Of ji villicht sogor na Island kamen doot. Un wenn ji in jo'n fre'en Tiet noch en beten deper utspannen möcht, kiekt geern mal in de Meditatschoon op Platt, de ik mit dem Lännerzentrum för Nedderdüütsch tohopen maken do. Dor kummt jetzt ene Infokoort. Un wenn ji denn im Urlaub ok en beten wieder Platt lehren möcht, meldt jo för den Newsletter von Eat Platt Love ünner www.eat-platt-love.de an. Denn verpasst ji op de een Siet nix Nee'et mehr un ji kriegt ok ganz exklusive Övungen von mi un Grammatik, Vokabeln, also allens, wat dat Plattsnackerhart höger slaan lett. Sonst kiekt ok noch mal bi Instagram vörbi un abonneert den Kanal, um op de een Siet Eat Platt Love to ünnerstützen, um noch en beten sichtborer to weern, um noch mehr Plattsnackerinnen un Plattsnacker to mobiliseren. Un ok geern bi Instagram. Dor köönt ji mi verfolgen, wie mien Leven hier in Island graad so is. Un ji kriegt ok jeden Morgen en lüttjen Platthappen von mi. Okay, un nu heff ik würklich en lang nauchet PS hatt un nauch sabbelt. Af mit jo nu in de Sünn un geneet jo'n fre'en Tiet.